Edochie, my people, is in tears as im don see wetin dey happen for Ajah mansion. My people, my people, Carl Yul Edochie, wetin wey im do for im mama and im brothers, the family of May and im pikin dem, dem don dey united now more than ever. According to the information wey dey surface on the internet space, dem don talk say, like una all, you already know, May, our beautiful queen, she come back from a very, very successful short business, strictly business trip. Na im dey say Carl, e come outside, my people. Hey God, Carl come outside for im mama. Yul Edochie dey cry. Yul Edochie e scatter, e scatter. Make I greet all of una first, according to una time, place and location wey una dey watch our contents. Please, make una no forget to put May Edochie into your various prayers. No matter how short im be, it goes a long way, trust me. And if today be your first time wey you stumble across my channel or you don dey watch without subscribing, please kindly subscribe, turn your bell, put on your notification, and also drop a comment. Like this video, share with friends and family. Make we know wetin be una thoughts about this one, my people. Matter wey come outside, information that surface, dem don talk say Carl Yul Edochie, as im mama come call dem, say she ma, anytime from now, she go dey reach house. Make una dey hear o, unto say May, she go dey reach Ajah mansion. So she let people for house know say she is on her way. Hey, they said when Carl Edochie, he hear say mama dey on her way, im come rush. The cook wey dey prepare food, una know say na May Edochie cousin sister. Im come ask am say, "Aunty, wetin wey you dey prepare today? You know say mommy dey on her way." Na im dem come tell am. He say, "No, please, prepare mommy her favourite meal. I know say time no dey. If na only her go eat am, please prepare it for her." Hey, my people. Carl Edochie, my people, this man wey una dey hear, I call am man because he is doing as a grown, matured man. No be that teen age, how dem dey call am? Teen, wey una dey know say na Carl, no. They say wetin wey get upstairs. I no know how many of una don listen to Daniel Yul Edochie when she dey speak. How intelligent she is. Dem say Carl own na times three. Dem say Carl own, hey God, im head full of intellectuality and intelligence and good manner and home training. Na so im aunty say, "You are right." They said im come start to dey prepare food o, wey May dem say im dey like. Immediately mama come, they say Carl don dey downstairs. I know say their mansion na big mansion up and down. They say im don dey downstairs. One time, he make sure say gate open for im mama. Chai! As he see im mama, he come dey ask am how im trip, how everything work, if she get any encounter, how the thing waka. Im mama come dey tell am say, "Wait, make I rest, my son. I just come, I dey tired." He say, "Yes, he know." They enter house. He come tap am. They say he tap im mama. He ask am, "Mommy," na so dem talk, "My papa call you throughout your stay? Him call you?" Na him dey say make ask am say, "Na me I wan ask you sef say if him disturb una, call una. I know say him dey like to dey disturb anytime when you know say I no dey." Carl say he tried, but nobody picked his call. "So I am eager to know if him call you. Because if him call you now, I will call him. I go tell am wetin wey he never hear before. Mommy, please let me know if him call you." Na him dey say make look am. Just nod her head, nod her head, eh. Chai! Something come dey do am for her mind. Say, "Chai! Carl, so protective and loving." He tell am say no. Say papa no call am throughout the instance wey he dey there. Although he dey with people wey dem dey do paperwork, but he no see any missed call from Yul. The Carl come dey tell am say, "Mommy, tell me the truth o. I no wan make nothing bother you. I don't want anything to disturb you. You are doing more than enough for us." Hey, my people. Chai, mommy train pikin, my people. May Edochie train pikin. They say Carl dey tell am say, "We don't lack anything at home. When we go to school, you dey get the best of the best for us. We get better place wey we dey go school. We are being well taken care of. I see all these things, mommy, and I know say na from your only pocket e dey comot. I can see all what you are doing is for us. Mommy, how was the trip? Now, can I ask you? They say mama come dey laugh with joy. Chai! Small thing like this, they say May Edochie, emotional tears for comot for her eye. She just hold herself. Im come hug im son Carl. Come dey tell am say, where the other ones dem dey for house? Im say, ah, say Zin dey for im extramural, say teacher dey down dey teach am, say everybody dey. Im come dey tell am everything. Im say, yes, that's good. Na im make come dey tell am how im trip waka. Dem say Carl was so attentive. Dey listen every detail, paying attention as everything waka, as she sign deal, as they said Carl was so attentive. Im come congratulate im mama. Say, "Mommy, you are a great heroess. I never see woman wey strong like you. Mommy, you are teaching us the great path of life." Na so dem say Carl collect everything for mama. One time, na so one maid wey dey for their house, na im come dey pick everything, dey pack, dey keep everything. Carl Edochie, im come dey talk to im mama say, Yul Edochie, im call, say that their papa, im call, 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 nobody pick phone. Say at some point, he wan call am, tell am words, but im come hold himself. Na im mama come dey tell am say, "You do well, you did very well that you hold yourself, you no tell am words. You are doing very, very well. This is how I'm seeing that you are being matured." Dem say Carl tell mama say, "Remember I said I will take care of you, mommy." Chai God, oh. "Remember I said, in this house, you will lack nothing. Just give me some years. Make I finish school. You will not have anything to say why our father is not at home. Why must you look for someone else? I will take care of you. Very soon, you will not be walking up and down like this. You will be staying at home, going holidays. If you want to go to your sister in US, you will go, mommy. Just pray for me, mommy." Na so dem say Carl come dey talk. Dem say May no come fit again. When Carl tell am say, "Just pray for me," they said, na so May come pour tears of emotional joy. Hug im son. Hug am strong. You imagine a son wey dey see everything, come dey tell im mama say im go take care of am. Say make im remember say im tell am that promise, im dey take am, im dey hold am. Every day of im life, im dey beg God say make God dey keep them. Very soon, im mama, anything wey im want, im no go dey have to dey work more. They say May come tell am say, "Ah, Carl, I love my job, oh. Even though I grow old, I would like to be an influencer. I'll be influencing old women's things. Carl, don't comot my job for me, oh." Unto say e dey come dey joke, dem come dey laugh, two of them. Dem come dey laugh. Carl tell am say, "You will see what I will do to you, mommy. I will get you the best of the best. I know what you have done. I know what you are doing. I know all. But you see, mommy, you are the queen of this house. Mommy, you are the queen. Shey you know that you are the queen? We love you, mommy. When you were coming back, immediately they told us that you are back. Mommy, have you eaten?" Na so they say Carl come rush. Daniel no dey. Daniel enter uni now. E no dey. Carl come rush. Tell auntie, ask am if auntie don dey finish. Auntie don dey finish food. Ah, my people. Na im they say May Edochie, e come dey look, look, look. Unto say Carl, im behavior dey show say Carl wants to let im mama dey relax. Carl wants the mother to be happy always. Im dey show am say very soon he will do this and more. And una remember say Carl, in one of his conversation with the mom, tell am say make im mama no disturb herself for anything, remarrying, and make im just cool down. As im papa don make am, make she wipe or weep more tears. Yes, weep out so many tears. No man on earth im go see go do her mama come out so many tears again as im papa do am. So Carl, im dey make sure say im mama dey comfortable, dey take care of her, caring her, and it's, my people, can only be God. A family that when Yul left them, see as God come make May and im pikin dem come dey very, very much united. They speak, they solve their problems. Any kind of thing wey come for family, dem go sit down for table, talk am, look for solutions and more. And Carl is taking the lead. He is taking the lead, my people, my people. May Edochie, at this pace, we know say to remarry, e go hard am because Carl is really showing the mother that im dey and he is equal to the task. Let im mama dey pray for am, make im mama give am some years, And this one, my people, it shows that Carl really love him mama and he want the best. He don see him mama cry inside room when all these things start of newly, when Yul Edochie come dey do all those things, you know. Aye, my people, it can only be God. Na so Carl come welcome him mama. Na this one wey dem say, May, she was so much emotional. Now, news, una know say people dey talk. Dem come outside, come tell Oga Odogwu Ijele Idemili wetin him name be. Say, see wetin dey happen o. See your house o. Your son, your son Carl, he is taking the lead. They say Yul Edochie mouth open, my people. They said Yul Edochie mouth e open. Him papa pet dey come dey tell am say, you don see? Wetin wey you think? Na so dem talk o. You don see? So you thought that when you go, dem go dey cry for you every day? I am happy for Carl. I congratulate him. This is a real man, a real Edochie. I like wetin wey e dey do for him mama. Na so dem say pet come dey support Carl. My people, this is just the beginning for Yul. He think say if him go, house go cool. Nobody go. No, Carl is out and about and he is loving every single part wey dey see mama dey happy. Carl dey love dey see mama dey happy. I go draw my curtains here, I go rest my case. Thank you so much, my people. Like I said, na Jesse Queen be this. Make una like, make una share, make una subscribe. Thank you so much. I'll be back in a jiffy.